Tũtũmĩe o ĩvinda ĩkuvĩ, please. Bwana Yesu asifiwe. Nyie nĩtawa Tuti wa Kyũma, ũmwe wa Mwalimu Nyoroka Pesi, mũtangaasi ũla wĩsĩ nesa kana mũoi ndatwawa kotinĩ. Nĩthĩa Akamba FM na Kamba TV, kĩlungu kĩtawa Kasangai, na ndikũnaa ndili sya nyaũ. Ũtuti ndakũnaa ndili sya nyaũ. Mwathimwe yĩana ĩũlũ wa yĩana. Akamba mwĩ aseo, kĩlungu nĩ kwambata, kwambata, twambatĩte, twambatĩte. Nyambĩte star kĩvĩsĩ, ĩla ĩluma itangwangwa. Ya kĩvandĩ mambĩtaa Peter nĩ Mũtuse na nĩ wa Maũnda. Kuma Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ĩla nĩsyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Noma sana. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩtawa Angelica Ndinda, Head of Sales and Marketing, Akamba FM. Thank you. Ataĩwe Yesũ. Amen. Ataĩwe Yesũ. Kosie tene. Nĩmambĩtaa J-Lo, wendeew'a kana ka mamu, mũndũ wa senda. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nyie nĩtawa Bonventure Mutinda. Wende wĩ mbĩta Boni, mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsĩ ĩsyaa matumbĩ kũtinda ĩtũkĩlĩangĩlw'a. Nthũkũmaa na redio ĩtawa Athiani FM, kĩlungu kyakwa kya kĩtawa Maasanja na Athiani. Kari! Kari! Mwatinda ata? Mwĩ aseo? Bwana Yesu asifiwe. Nyie nĩtawa Elias Ngari, nthũkũmaa na redio ya County FM. Ngwete kĩlungu wa kyumwa ũũ nĩ kĩoko saa 11 mpaka saa 4. Thank you very much. Thank you so much. No twambe kũnangĩa asu makofi jameni. Aya. Twĩna timu ĩngĩ mbingĩ yĩva. Ũkaiva, ũkai. Kujeni, kujeni hapa. Mark D. Bwana asifiwe. Mwĩai ndataĩwe. Amen. Ũũ nĩ McDonald, daktari. Nĩ Athiani FM, sorry. Bwana asifiwe. Nĩtawa Nicholas Ngesa, wende ũguo mbĩta Ngesa, Athiani FM. Thank you. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Mwĩai Yesũ nataĩwe ĩngĩ. Na mbona ndikwĩw'a wasya kana nĩtũmũthyũkie mũno kũũ? Mwĩai Yesũ nataĩwe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Masyĩtwa makwa nĩtawa Irene wa Nyanzi, Mwela wa Town, Akamba FM. Ngai namũathime. Thank you. Mwela. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nyie nĩtawa Tony Mwendwa, nĩthũkũmaa Mũsyĩ FM. Nathũkũmaa na mũsũngũ Athiani, lakini before Athiani twamanyanie Kitui kĩ 2006. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tũsisye ngalĩko ĩno mũno, twolwa nĩ ĩno. Mwĩ aseo andũ ma Ngai, mwĩ aseo yĩngĩ. Twathũkũmie na mũsũngũ mwakanĩ, kwambĩa mwaka wa 2012, kĩsesenĩ kya Athiani FM. Nyie nĩtawa Tina Kĩndũ wa Mũsembi. Na Mũsembi e o vaye. Ĩĩ, e vaya, Mũsembi ũkĩla. Ũsu nĩwe nĩyonaa nake. Na kwa yu nĩthĩla kĩsesenĩ kya Mwatũ FM KBC. Thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwa nĩtawa Virginia Mwikali kana Msupa, Mwatũ FM, na nĩkaa breakfast show. Ngai namwathime. Mũtangaasi ũũ ndavetwa vaa kĩveti kĩĩ kĩ na mwene. Asante. Nĩenda tambe ũkwata visa yĩ mwanya. Ve vandũ twaĩ twĩ atano. Andũ twaĩ atano. Thank you. Tuyamba na yu? Twamba ũmamina onthe. Oh. Before tũkĩkwamba itũ neno. Okay. Tũtangĩĩe. Selector. Ĩvinda. Ataĩwe Yesũ. Ataĩwe Yesũ ĩngĩ. Nĩtawa Paul Safari kana Selector Didax. Nĩnathũkũmie na mũsũngũ nthĩnĩ wa Mbaitũ FM kwa ĩvinda ya myaka 5. Thank you. Tũtanavika Mbaitũ ve, okay. Ĩlo nũkethania ĩngĩ. Aingĩ menyu mambĩsĩ ta mwini, lakini nũseo nĩmũtavye kana nĩthĩawa mũtangaasi wa Akamba FM nthĩnĩ wa kĩlungu kĩtawa Mĩtindĩle kya Mwela Myelo na Myelo Mwela. Athimĩkai. Thank you, Kasolo. Nyie nĩkethanĩtye. Akamba meloelaa Ngũmbaũ TV, nĩvo nĩthũkũmaa. Nĩetae kĩpindi kya Entertainment Friday, na Tuesday nĩetae kĩpindi kya Ngũmbaũ syĩ Nguma. Thank you. Nĩenda tambe ũkũnwa visa nĩ na Tina na Mũlinge. Thank you. Asante. Ke Mũsũngũ Kyũmbe. Ũyũ nĩ mbĩtĩkĩlĩ ĩndĩ tambĩta wa managing director kana ofisa mũnene wa kĩsese kya Mbaitũ FM. Mũtumĩa ũsu tũmũkũnĩe kovi ĩmwe yũkĩte. Na ya kelĩ, na ya katatũ. Mr. Martin Masai is our managing director at Mbaitũ FM. Welcome, sir. Thank you, Nico. Ndiũkũlya mbaĩ ya Mbaitũ vala yĩ, twĩthe tũũngamĩte ithyonthe vaa. Nũndũ nĩona ĩvinda nĩyendie, twambe tũnengane ĩla tũkũnwe visa na mũimanyĩka nĩ kana. Basi leo mbele mose video ndio ilikuwa nungamie ba. Thank you. Nenda nĩ introduce. We, Tony, ndũkatate ũiwe. Nakwona ndũkai. Ngũkwĩa nakwona ndũkathi. Aiyo, ndũkatirike kũthi naku twonane mwa, tafadhali. Ndũkatate kũthi mwa. Etela kĩathĩ kĩthele, ndũkatate kũthi. Nĩkũlya nĩ introduce team ĩno yĩ vava. Oh, kũu ngwĩthĩvw'e la manager. Na nĩambĩĩa na Sawa, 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 ende. Team ya marketing. Sawa. Ala. Thũkũma Mbaitũ ta sales accounts manager, Machakos. Thank you. Nĩkũlya administration. Ni pole kwa family na we'll continue to pray for you. God bless you all. Thank you. Nenda kwĩta timu ya news. Na ve andũ maitũ ala matangazaa mo. Swa, kauntinĩ ya Kitui, Mercy Mweni. Thank you. Asu nĩmo matwosanĩasya ũvoo kũũ ndũanĩ. Nĩendaa kũthi kwa presenters. Na nĩmũkũlya kĩla ũmwe waneena asyoke ose kĩvĩla kyake. Nĩtiwe na presenters. Na nĩenda kũkũlya introduce ũmwe wĩ vava, ũmwe witũ is just leaving the station. Please sign off. Yes, ekai nĩmũkethye ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwĩ aseo? Mwĩai na ataiwe. Nyie nĩtawa Meshack Kaleli, nĩyo nzokolo ya Ũkamba, ũla father wĩ mũka. Thank you. Thank you. The next person, step forward. Mwĩai nĩ mũseo. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Nyie nĩtawa Nzaũ ya Wĩa. Ese ndikwenda ũsisye ngalĩko ĩmwe mũno, nenda ũsisye ngalĩko ĩyo, tũkethanĩsye vaa nzevenĩ mũthenyanĩ ũũ o tũkyumasya ũmwe witũ. Tũkethanĩsye nzevenĩ. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Na nĩw'o mavinda onthe Mwĩai nĩ mũseo. Nenda ndanamba ũweta ĩsyĩtwa nasye ũũ ũkomete vaa, anaĩ mũnyanyawa wakwa, namwĩta Mwĩsũkũ wa Delamere. Na nĩlikana ĩvinda ya mbee ĩla twakomanie nake, ĩvindanĩ yĩu nĩyo Athiani yambĩlĩlya, and that was in 2013. Mũsũngũ mbee waku namwĩthukĩĩsya kĩsesenĩ kya Syokimau. Na mbaka suo ala mambĩthukĩĩsya nĩ vata na wathi wĩtawa, nĩ vata na wathi wa Jordan Singers wĩtawa Yesu Aliposhuka. Nũndũ ngĩmwĩw'a ya mbee numĩte Kitui town nĩnũkĩte o ngĩsoma. Nĩneethukĩĩsya na Man U anaĩ selection. Nĩw'o kana ti w'o? Yaani wathi w'onthe ũla wauma, ĩvinda yĩu ona ndyathũkũmaa Mbaitũ, nathũkũmaa kũngĩ. But you can imagine, namwandĩkĩa message ngamwĩa, "Nĩngwĩthukĩĩsye." Atangaasi methukĩanĩsye, by the way, wamũkethya kũngĩ ndũwetaa ĩsyĩtwa yake. Kũu we ambĩtaa mwĩĩtu wa Reverend, ambĩta ũu ethĩa amaanisha ũũ wĩ vaa. Na yu ĩla Athiani yambĩĩsye, mwana ũũ namwĩthĩie ongamĩte town. Na namũkusya, namwĩa nĩnĩsĩ kũla ũendete, na twathi, na tweka interview. God willing, twambĩĩsye ũthũkũma. Twambĩĩsye ũthũkũma ĩmwe, ngĩka kĩlungu kya mid morning. By then, mũsũngũ ũno ena mambĩlo makilasya maneena kwakya mayumalũka, makanthokya, makasya, "Ũla ũkĩte etawa Mercy Mawia Kamũetangi." Na nũndũ mwana ũũ e ĩsyĩtwa, I believe that vau novo wambakĩle. Yu nĩtembee tu, nĩtembea nĩbaunzĩte mĩtandaonĩ mĩtaa Madam Violence. Nũndũ nakwa nĩ tu, and especially wandika naĩ, tyo mwĩsala twakomania kũ. Mũsũngũ ũũ nũnandetea. Mĩtandaonĩ nethĩa wambandĩka naĩ, ekũlika inbox yamwĩa kelĩtu kau eka nako nĩ ka kwitũ. Ve mwana ũmwe nĩsĩ wĩ vaa wĩtawa Kaka the Fat Boy. Ũsu nĩwakomanie na mũsũngũ. Amwĩa, "Please," na Kaka twatuma ndũũ, ethĩa e vaa nĩwĩsĩ. Mũsũngũ atuma nĩkomanĩa na andũ me kĩtumi. Mũsũngũ ndaĩ ũseleke, mbĩtĩkĩlye nĩneene. Na mũimboya ndikwenda kũĩa. This is a friend ũla, yani, ũtenda ũmũ lose. Sure. Nĩta ngeso sya kana by the way nĩkĩte Jimmy Junior. Nũndũ wa kwĩthĩwa mũĩmĩwa bado etawa James. Nĩsyaĩte ngaketa Jimmy Junior to sawa. Anũndũ ve o mathaindi elĩ namo tyo sawa. Kĩsĩ nĩ manza ũndũ ngwĩka nĩ manza mũsũngũ ũmwe kana veikwata, but tyo sawa nĩngĩ. Yeah, so I'll miss mzungu na nenda weta kwa family. Inya wa mũsũngũ, anatwĩka ta family. Manavoya vamwe na my mom. Kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda, nakwatĩanĩa vamwe na mũsũngũ. Nũndũ mũsũngũ aĩ anatwĩka family. Mbĩtĩkĩlye ma MC nĩneene nĩsani syendie. Mũsũngũ vai kĩndũ kyakwa ũtaũka, pre-wedding, wedding, everything. Ũũ anaĩ mũnyanya ũte ũseleke. Mũnyanya ũla ũtawetwa e vakuvĩ. Inyuĩ mwĩ manyanya ma mũthemba ũsu? Mwĩ anyanya ma mũthemba ũsu? Yaani ũkethĩa ndũwetwa we e vakuvĩ. Na ũngamũmisi. So kwa asyai make ũndũ ũmwe na the wife ndanu, nĩtwĩsene, nĩtwĩsene. Ngai nĩakũnenge vinya wa kwĩtĩkĩla kwenda kwake. Na ũndũ, ĩndĩ eka nĩvike vau. Mũsũngũ thyũmũa nesa, I'll miss you. Nyie nĩtawa Mercy Mawia Kamũetangi, asante. Thank you, Mercy. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. No matesi. Wĩ mbele kwĩ kyaũ? Wĩ mbele kwĩ kyaũ? Thank you sana. Nĩka kĩlungu kya kũmwa Mbaitũ. Akwambia saa 2 mpaka saa 6. Na andũ ma Kitui, va Kitui Town, 106.5. Tafadhali mũtambo ĩthayo. Tiw'o? Kĩndũ kĩla ngwenda kweta no nĩ kana disability is not inability. Tiw'o? Asyai ala mwĩ vaa tafadhali, ũkesa kwĩthĩwa wĩna kana kena mamutha me mwanya kĩndũ kya mũthemba ta kĩu, ndũkakavithe tafadhali. Namina kwĩana nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtangaasi, I would like to be this guy. If at all, ketha ndikamũvĩta, nĩmũvikie. Thank you sana. Ngai namũathime. Nenda ku introduce to you the MC called Nico Anyamai. Please speak as a presenter. Thank you so much, Mr. Martin. Andũ ma Kitui ĩngĩ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Ko mwamboeka? Mwĩ mwamboeka? Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Tio mwĩsĩ ũndũ nĩtawa? Nico. Thank you. Very well. I want to call the head of programs at Mbaitu FM. Ũla ũũngamĩe timu ĩno yonthe. Mwĩai nĩ mũseo. Nĩyũmĩisye mũno kũneena nũndũ mũnyanyawa ũũ nĩmwĩsĩ nĩ mũnyanyawa, na tũtembeete savalĩ ndaasa twĩ nake. Na ayũka Ilovi, namũkũnĩie, nĩkwatya anene ma Athiani mainoka. Namũkũnĩie simũ namwĩa ve kawĩla vandũ. Nangũlya nĩkole wĩa, namwĩa kola oyu. Na tũyuma Athiani tweekie ũu. Na nĩ pole nũndũ wa kĩmanyĩthya kĩu. Nũndũ namwĩie nĩngwenda tũthi ambĩa tũthi oyu. Na nĩtũnasyaanĩw'e. Ĩla wookie Ilovi angũlilye ekoma va, namwĩa nĩtwaanĩte, nĩngũmũkũnĩĩa kĩveti kĩmwony'e vala ũnũũthi ũkoma, na twathi, na twekala, esa ũkwata vandũ wĩkalaa, na nĩtũnekalĩte na mũsũngũ nesa kũvikĩa kwĩw'a naĩ kwake, na tũnaĩ real good brothers. Ĩla watũtiie matukũ 28, ndyaĩ ndonya kwĩka kĩlungu the following day. Nĩw'aa ũito mũnene. Na nĩtũnatembeie na mũsũngũ kyalo kĩasa kuma ayĩw'a naĩ. Nditonya kũelesya kĩla ũndũ, lakini nĩenda kwasya vai kũtiwa kwĩ mũyo. Na ekai tũkose vinya, Ngai waitũ aitwĩkĩa vinya, mũandu wake Ndanu, mam, na syana, na ala angĩ, ithyonthe tũkie anyanyae aingĩ. Nĩnonie Mark Nzioka from Kangundo, ethĩĩtwe e mũnyanyae. Sisi, thank you so much. Nĩ mũnyanyae witũ, na nĩkyo kĩtumi timu ya Hive Lounge na Sounds manenganĩte wasya ũũ w'onthe ũtũmĩka vaa. Twamanyanĩte tene, na nowe wambonanisye namo. Na ũnyanya ũsu nĩw'o ũtumĩte aete mĩio ĩĩ na akoka o nake we mwene, nĩ kana wĩthĩe na ti we weka, aingĩ. Kwoou Ngai nĩatwĩke nesa na akĩtwĩkĩa vinya, nĩ kana tũendee na kwosa vinya kĩla ũndũnĩ. Mwanake ũmwe makomie na nzaa na maamũka mai sukulu. Na me sukulu, vakũnwa ngengele ya kwĩnũka masaa o ta asu. Na kamwana keethĩa maendete ũkoma na nzaa o ĩngĩ, na kavalũka na kambĩĩa ĩkya ntheele. Na ke vu nthĩ, mwalimũ aumya silingi o 50, asya nĩkathooewe yĩia. Lakini nũndũ nĩkeew'a nĩ yĩia, ke o vu nthĩ kekĩtye ntheele, kaasya, "Vongelwe na mũkate." Mũvea. Thank you. Thank you, Sammy. Nye nĩneena very briefly na nĩmwona what has taken place, andũ aingĩ ma media moka vava maneena,